So karon ipakita namo ang among pagkaon kada adlaw, regular nga pagkaon kada adlaw. So morning para makumpleto ang protina sa mga liso-liso, mga peas, mga beans, kinahanglan nga magkaon pug kaog mga grains sama sa luto, trigo, couscous, pero sa ato mga luto og luto man gid ang kuan kasagara. So pwede ra luto. So mo ni gamay lang gud. Kay mo ni kamo among akini akong gihimo trigo na whole wheat flour o garbanzos akong gi-bake. So mahimo ni siyang inani murag pan. So kanon ni siya uban ani. Pwede ka magkaon ani o mauban nga mga liso-liso. So magkaon ka ani gipatubo nga lentil, sunflower o kalabasa nga gigamos. So mo ni siya gigamos na ang kalabasa. Walay giluto dinhi tanan ni mga hilaw. So para ang mga tanang vitamins na ara diri. So mo ni siya kalabasa nga hilaw ni siya gilasahan, gihimong gigamos lang siya. So mo ni siya. Kini gabi ako lang po ning gigamos ang sunflower nga bago na akong harvest. Mura bitang magamos ra ka og isda nga imubutang asin, iyabo. San giyabo-yabo na akong mga tubig. Lami man siya, kini siya sunflower. Kay kining sunflower na ni tanan halos tanan vitamins. So pwede ra ka magkaon ra kag sunflower og kining trigo pwede ra ka mabuhi ana kay nanana siya tanan. Go grow glow. So kini na pod para di ka masumhan nga kauna ra mo ora. So napod kay lain-lain. So muning gipatubo nga lentil, gipatubo lang siya, giasin o gibutang kamatis. Kini lahi na po ni siya, kini muning sunflower, microgreens, kanang gipatubo nga sunflower pagka 7 days imo nang pangwaon. So muni siyang sunflower, taugi o carrots. Gigamos siya og mga panakot. Kini muning couscous nga carrots, taugi og sunflower og kamatis. Dahil mga gilasahan lang na siya. Dayon naay panglasa pod nga kada adlaw gamiton para sa vitamin C. Muning hapit na nahurot nga kanang kamatis og sili. Bisag unsa nga sili. Kamatis gisagol sila pala lang gud makakaon kag sili para na vitamin C. Isagol-sagol nimo sa mga pagkaon. So kini muning red beans hapit na po nahurot, daghan man ni siya, hapit na nahurot, lamit ni siya kayo na ipoy kamatis nga daghan kay kamatis akong gisagol nga gidugmok na. Hapit na nahurot ang red beans. Kini murarag pickles bitaw, yang lami nga gihumulan ra siya nga carrots, gihumulan sa tubig nga gibutang asin. Humol gid tanan walay mutunga. Kini pod kanang itlog maalat, sada po na siya mo nagahimo pod mi ana ani. Kay para predigested na ni sila tanan kay magipanggamus man sila. So dili na makapoy imong lawas pag galing sa pagkaon kay predigested na sila tanan gipanggamos. Pero magbantay pod kung problema ka sa imong blood pressure o naay problema nga magkaon og daghan asin kay daghan man siya asin. So mo po ni juice nga carrot, apple og orange. Ginom po mi ani sa buntag og kamatis kung daghan pwede po sa gulan ang juice og kamatis. Kung daghan pero karon kay gamay ra among kamatis diri kay di man pod mi makaadto sa organic garden nga tong palitanan. So sa balay ra ni nga kamatis. So kini pod sa buntag mag-inom pod ani buntag sayo. Mag-inom og inini tubig sa gulan og usa kutsara, 2, 3, 4, 5. Pero pwede ra usa ra gud ka kutsara. Nga kini ko ani siya gisuka nga apple juice. So kini upat na ni 5 ka buwan, ang uban usa na ka tuig mas suka na gid siya pero di gid siya aslum, kay apple naman siya. So mura na siya regular nga pagkaon. May buntag